sekalian, alhamdulillah Cilacap untuk camat-camat mendapatkan satu inventaris pesawat satu-satu. Upaya untuk meningkatkan koordinasi dan transportasi bagi para camat dalam rangka operasional penyelenggaraan pemerintahan. Ini adalah Camat Adipala, Bapak Teguh, luar biasa ya. Karena memang kita di samping lokasi yang cukup jauh, paling besar di Jawa Tengah, ini adalah Camat Jeruk Legi, Bapak Rosikin, mendapatkan satu pesawat. Selamat Bapak, selamat. Siap, terima kasih. Siap. Dan ini Mas Bambang Tetuko, ini camat di Cimanggu dengan kontur wilayah yang bergunung-gunung, saudara-saudara. Ini Camat Panjenang juga udah dapat itu, luar biasa. Nah ini Camat Cilacap Utara, ya, mendapatkan satu. Ini camat perempuan merupakan operasional yang luar biasa bagi, ya, selamat ya Bu Camat. Ya. Nah ini yang spesifik ini,